Diolch yn fawr. So, gobeithio wneud y ddoi ohono ni lwyddo i'ch diddanu chi am yr hanner awr nesa. Beth ges i brief i siarad amdano oedd milfeddygaeth amgen. A beth dwi'n mynd i drio i wneud yw dangos fel dwi'n defnyddio milfeddygaeth amgen a fel mae'r artistry a'r science o veterinary medicine. Oedd hynny'n beth oedden ni'n cael yn hyrwyddo yn fawr yn y coleg pan o'n i'n diwedd yr 80au, oedd bod i ddim ond yn bwysig i fod yn wyddonydd, ond pan o'ch chi moyn bod yn milfeddyg da, bod rhaid i chi fod yn bach o artist hefyd. So'r art and science of veterinary medicine. Ac roedd yna gymeriad oedd yn rhedeg yr ysgol milfeddygol ym Mryste Prynu, Dr John Davies, ac oedd e bron o bod yn dechrau bob sgwrs gyda'r geiriau. When I was a boy in Carmarthen town. A nath e roi lot o gyngor doeth i fi, dwi wedi trial cofio ar hyd y blynydde. Nawr, falle yn y dyddiau hyn, bod ni yn defnyddio ar hyn o bryd mwy a mwy o feddygaeth amgen. Ond ni rhywbeth newi ydy e. Os edrychwn ni nôl, mae holl diwylliant ar draws y byd wedi cyfuno dullu amgen gyda gwyddoniaeth dros filoedd o flynyddoedd. Ac falle bod hi'n bwysig hefyd i gofio, dyddiau hyn, dyn ni'n neud tipyn o wahaniaeth rhwng milfeddygaeth a meddygaeth. Ond flynyddoedd mawr yn ôl, allwn ni edrychwn ni nôl i'r Aifft, roedd cathweision yn dod yn rhad ac am ddim. Felly roedd gwerth meddyg yn ddim, achos oedd dim eisiau gwella pobl. Ond oedd ceffylau yn cael ei ddefnyddio mewn rhyfel, oedd ychen yn cael ei defnyddio mewn bwyd. Felly roedd gwerth mawr i wella anifel. So fi'n falch o ddweud, blynydde mawr yn ôl, oedd y milfeddyg lot yn bwysicach na'r meddyg. Ac falle'r un person fydd e'n neud y gwaith hefyd. So os edrychwn ni nôl, mae'r cyfarwyddiad cyntaf o'n i'n lle ffeindio at milfeddygaeth yn cael ei wneud gan ddyn o'r enw Galedina, neu fel na i fi'n dweud beth bynnag, ym Mesopotamia, rhyw 2,000 o flynyddoedd cyn Crist. Os edrychwn ni Asia wedyn ni, mae llenyddiaeth y Fedic yn India yn defnyddio meddygaeth a milfeddygaeth amgen. A mae Pyrrhus y Cahwn yn yr Aifft, dyn ni'n gweld cyfarwyddiadau at milfeddygaeth amgen hefyd. Ac os nhw'n ddarllen, na ddarllen i chi allan o'r Ashoka yn yr Aifft, mae'n dweud, everywhere, King Piadis made 2 kinds of medicine available, medicine for people and medicine for animals. Where there were no healing herbs, he ordered that they be bought and planted. So pwysigrwydd prynu, doedd fawr wyddoniaeth gyda nhw, ond nhw'n gwneud y gorau, ond nhw yn wyddonwyr yn ei ffordd eu hunan. Os ydych chi'n edrych ar y Tsieineaid, a mae'n ddiddordeb mawr i mewn ac i'w bigo. O'i hamser roedden nhw yn wyddonwyr da iawn. 2,500 o flynyddoedd cyn Crist, roedden nhw yn gwybod bod yna rwydwaith niwrolegol, bod yna rwydwaith o wythiennau yn y corff. Pan o'n i'n dal i fyw yn yr ogofau yn yr ardal yma, roedden nhw yn wyddonwyr da o'i hoedran ac o'i hamser. Ac roedden nhw yn defnyddio to ac i'w bigo ac perlysiau i'w wella yn bennaf anifeiliaid o'n pobl hefyd. Dyw'r bach yn agosach i gatre wedyn ni, gyda meddygon myddfau, sy'n rhaid i chi feddwl am feddygon gwell na'r haen. Ac nôl yn y 10th ganrif ar 10, eto beth da ni'n gweld yw bod ni'n defnyddio milfeddygaeth amgen, ond hefyd bod chwedloniaeth yn dod i fewn i'r driniaeth. Daeth meddygon myddfau yn ôl yr hanes allan o y ferchnad allan o Lyn y Fan Fach. Ac un o'r pethau dwi wedi dysgu, mae milfeddygaeth gonfensiynol yn drin ar corff. Ond mae'n bwysig iawn i drin ar ymenydd hefyd. Hyd yn oed gyda anifeiliaid, mae seicoleg nhw a'r seicoleg dych chi'n defnyddio i'w drin nhw yn bwysig iawn. A trwy'r blynydde, os wrth olrhain hanes y defnydd o berlysiau a'r gallu i wella pobl, mae lot fawr o chwedloniaeth a rhoi y driniaeth radeg iawn ar dydd. So mae'r elfen seicolegol a'r chwedloniaeth yn cael ei glymu'n dyn gyda'r meddygaeth hefyd. Reit, o'r cymeriad hyn fan hyn ar y dde, rhai o chi'n falle wedi clywed am sôn amdano fe, James Seiat,
Un o'r rhesymau falle i fi feddwl yn byti fynd i'r ynfilfeddyg oedd yn hoffder i o ddarllen lluniau James Herriot. Ar y chwith yn un wedyn, llun sydd wedi dod allan o'r coleg milfeddygol yn Llundain. Ac i'r coleg gael ei agor yn 1781, doedd fawr wedi newid mewn ffordd mewn ein triniaeth ni o anifeiliaid a pobl tan diwedd yr ail ryfel byd, 40au cynnar. So ni'n gweld rhai o'r cyffuriau oedd ar gael prynu, y bitters, Bill Cross Elixir, sa'n mwyn rhai o'ch clywed am olew Morris Ifans, oedd hwnnw'n cael ei ddefnyddio ar bopeth o wella moelni i wella coleg mewn ceffyl. So, yn yr amser hynna, doedd fawr iawn wedi newid, achos gyda ni fawr iawn o gyffuriau i gael. Ond mi welodd James Herriot, beth ni'n galw quantum leap, yn gallu pobl i drin pobl ac anifeiliaid. Oedd Catrin yn dweud bod y milfeddyg yn un pwysig iawn mewn bywyd ffarm heddi. Ond doedd hi ddim felly nôl yn dechrau yn y 20au a'r 30au'r ganrif ddiwetha, achos oedd fawr iawn gyda ni i roi ar gyfer anifeiliaid. Ac bod y coleg hyn wedi agor nôl yn y 19au'r ganrif, farriers oedd lot, mae'r hen air am beth, farrier. So dyn oedd yn trin trad cyffyle, oedd hefyd falle'n dabla mewn gwella cyffyle. Na beth oedd milfeddygon tan yn ddiweddar iawn. Dod y bach to yn agosach i gatre. Lowri Davies o'n i'n galw fe, Davies fe. Rheswm arall i fi benderfynu fynd i milfeddyg. Fe'n dechrau bractis yn yr un amser, yn yr un cyfnod a James Herriot. Mae licen i ddarllen tymau bach o'i lyfr ei chi. A beth mae'n gweud? Yn y dyddiau hynny, doedd gyda nhw ddim llawer mwy nag Epsom salts a castor oil, ac roedd nhw'n credu mewn gweidi anifeiliaid i gael gwared ar y drwg. A beth o'n nhw'n defnyddio i weidi anifeiliaid oedd cyllell, flames maen nhw'n cael ei alw. A beth maen nhw'n digwydd, nhw'n defnyddio corden i godi'r jugular, a wedyn bydden nhw'n rhoi'r gyllell i fewn, o tlwchore, a'i dorri fe fewn. A wedyn ddweud chi clwydd mawr yn y jugular, a bydde'r gwad drwg yn dod allan. Ti'n mynd pas hwnnw rownd i fi? Ac ar ôl tynnu'r gwad, bydden nhw'n defnyddio'r rhawn ceffyl wedyn i gau'r wythien. Nawr oedd e'n cael ei defnyddio ar gyfer trin clefyd o'r enw laminitis mewn ceffyl. Os oedd anifel a tymheredd uchel, bydden nhw'n tynnu'r gwad drwg. Ac falle bod cwympo pwysau'r gwad yn gwneud i'r anifel deimlo'n well. Yn sicr gyda clwyf laminitis mewn ceffyl, un o'r problemau yw fod pwysau y gwad yn rhy uchel, so falle bod na sens mewn gweidi'r anifel. Ond beth mewn Davies yn gweud yw, fydden nhw'n torri'r wythien fawr yn y gwddw nes byddai'r gwad yn tasgu ac wedyn yn clymu'r wythien ar rhawn ceffyl. O'n nhw'n gwella rhai siŵr o fod, ond yn colli llawer hefyd. A mae fe'n siarad wedyn ni am ymoddion. Mae da fi gof o foddion yn cael eu paratoi yn y surgery gatre. Clorodine at anifeiliaid oedd yn sgwrio, falle, gyda doli'r hydd, a'r cwbl yn cael ei gadw mewn stafell arbennig yn fyrdre. Roedd yna dabledi hefyd ar gyfer llynger, ond dim llawer mwy na hynny. Roedd prinder adnoddau'n ddifrifol. So nôl yn y 40au, doedd fawr iawn y mag y milfeddyg i'w alluogi fe i wneud anifeiliaid yn well. So felly oedd ddim syndod bod nhw ddim yn cael ei alw mas yn yma. Ond wrth bod yr ail ryfel byd yn dod i ben, fe newidon ni o'r sefyllfa lle roedd yr art o veterinary medicine yn bwysicach na'r science, na'r bod yn troi a pethau newid. Ac un o'r pethau nath greu y newid mwyaf oedd y darganfyddiad o penicillin. A nawr roedd gyda ni, fel milfeddygon, rhywbeth i roi gwen a rhwmed y fuwch. O hyn ymlaen, roedd hi'n bosib i ni wella anwylderau, bacteria, popeth oedd yn sensitif i penicillin. Beth arall ddigwyddodd ar y pryd hynny bod anesthetic, chloroform, yn cael ei ddarganfod am y tro cyntaf hefyd. So nawr oedd hi'n bosib i roi llawdriniaeth yn saff i anifel.
Fe ddaeth cynnydd yn gwerth anifeiliaid yn yr adeg yma, a roedd angen bwydo pobl ar ddiwedd yr ail ryfel byd, felly roedd gwerth anifeiliaid wedi codi, so oedd mwy o bwrpas. Nid yn unig oedd y milfeddyg nawr yn cael ei weld fel boi bach yn fwy clyfar, roedd ei allu fe gwella'r anifeiliaid yn well, ac roedd mwy o werth i'r anifel, felly mwy o werth galw'r milfeddyg allan. Cwpan doso, mae Will yn dangos fyna, corn buwch oedd yn cael ei ddefnyddio i roi powdwr lawr gwddwg y fuwch. A'r peth arall ddigwyddodd, daethon ni ddeall yn fwy am beth i beth oedd yn achosi anhwylderau. So daeth sepsis ac antisepsis yn fwy o beth. Nawr to, yn un o straeon yn Cwldefi mewn hyn, mae fe'n siarad am ei dad, oedd hefyd yn filfeddyg, yn mynd rownd gyda'i gender i sbaddu bistach. A beth o'n nhw arfer wneud oedd torri twll yn ganol y domen, fel bod nhw ford, fel bod nhw bant yn y domen, byddai wedyn nhw'n rhoi'r bistach ar ei gefen yn y domen, oedd e'n saff wedyn, oedd e'n mynd i rowlo un ochr y llall, a fyny bydden nhw'n wneud y llawdriniaeth yn y domen. Nawr, os gallwch chi feddwl am y fath beth. Ond, chymod, to, dyn ni ddim yn mynd nôl mor bell yn ni, dyn ni'n mynd nôl canrif, ac roedd hynna'n digwydd yn Sir Gâr. Lle bod dim rhyfedd bod chi ddim yn moyn galw'r milfeddyg mas. Reit, ni'n symud mlaen wedyn i nyddiau yn y coleg, ac erbyn ni, ni'n cymryd blwyddyn i fi yn niwedd yr 80au i ddysgu ffarmacoleg. So, gymryd y gyffuriad yn ni nawr, o'r 40au ymlaen i'r 80au, mae pethau wedi newid. Ni'n cymryd blwyddyn i ddysgu popeth, a mae wedi symud mlaen to. Mwy na thebyg yn ddysgu ffarmacoleg dydyn hyn, bydde da fi ddim clyw am rhan fwyaf o'r cyffuriau bydden nhw'n siarad yn biti. So, nes i raddio falle oedd the science of veterinary medicine yn dod yn fwy ac yn fwy i'r blaen. Ond yn rhywedd yn swydd gyntaf, nes i orffen lawr yng Nghernyw. A dim cyfeiriad yw hwn mae'n rhaid i fi weid at Maggie Thatcher sy'n cael ei chladdu heddi. Ond nes i, o'n i'n gweithio mewn ardal yng ngogledd Cernyw, oedd yn rhwng Bodmin a Dartmoor. Ac roedd hi'n hen ardal. Ac o'n i'n teimlo eitha cyfarwydd yno. Oedd yna bobl eitha hael tebyg i'r Cymru yno. Unwaith o'n nhw'n nabod chi, oedd nhw'n ffrindiau chi am oes. A buan y dysgus i bod yn wyddonydd ddim yn ddigon i wella anifeiliaid lawr yng Nghernyw. Ac oedd dim dal beth ydych chi'n dod ar ei draws y gweud y gwir. A dwi'n cofio cael galwad allan i noson ar ôl swper i fynd i weld buwch oedd yn gweidi ar ôl dod â llo. So mae fi'n mynd angwynt yn y nwrn a dreifo lan i ochrau Bodmin a cyrraedd y clos a gweld y fiwch yn y crush. A llyn enfawr, waed coch wrth ei thradu. Ac wrth ei ochr i, roedd yna hen fenyw yn darllen fel hyn. And when I passed by thee and saw thee polluted in thine own blood, I said unto thee when thou wast in thy blood, live. Yea, I said unto thee when thou wast in thy blood, live. Oedd swino'r gwad i stopo rhedeg. Ac ro'n i'n dod ar draws hynny yn aml iawn yn yr adeg yn lawr yng Nghernyw. Beth nes i, o jwmpo mas o'r car, rhoi artery forceps ar y wythien, rhoi llun lan i fewn i'r groth, fe stopodd y gwad. Dwi ddim yn gwybod, yr artery forceps neu'r swino. Rwy'n gadael y cwestiwn i. Dro arall wedyn ni, dwi'n cofio cael yng ngalw i weld llon cratch o loi gyda darwden neu ringworm arnyn nhw. Nawr, erbyn hyn ni'n gwybod, dim byd i wneud â mwydyn yw tac a clwy ffyngal i'w darwden. A o'n i'n meddwl, reit, fi'n gwybod yn stwff yn un, mae un o'r pethau ges i ddysgu yn y coleg, mae yna bowdwr just y job i drin y clwyf. So mae fi'n gweithio'r ffarmwr, galw lawr y surgery, roi'r powdwr ar y shelf i ti, dyrau mewn i ole, rhofe ar lloi, 2 waith y dydd yn 10 diwrnod. A fel ni biodd ar ryw sawl wythnos fach wedyn, mae fi'n gweld bod y powdwr yn dal ar y shelf yn y dispensary. A digwydd bod nes i fwrw i fewn i'r ffarmwr a gofyn iddo fe. Tiw ma'r lloi? O, maen nhw'n well, dwi dde. Mae'r powdwr yn dal ar y shelf. Wedi dde. Dath hen foi bach heibo, wedi dde. Na gyd oedd rhaid i fi wneud oedd adrodd hyn, wedi dde. Ringworm, red. Never mayest thou either speed or spread, but I grow less and less and die away among the ice.
Nes I adrodd y rhigwm, dair gwaith, a towlio'r lludw I fewn i'r grat, a gwellodd y lloi. Ond fi oedd yn dwp wrth e. Ond na ddoeddeg o loi o'n i'n meddwl yn y crach wrth e. A gwellodd ddeg. Ond yn anffodus wrth e. Oedd un bach yn anlwcus, achos na 30 o loi yn y crach. Gwellodd 12, nes I rigwm yn 12, nes i'n rigwm yn 30. A mae hwnnw oedd yr wden arno fe o hyd. A mae hwnna yn stori wir. Rhan rhagor o hyn byddai geneithio wedi dod chi ar draws yn yr ardal hyn. So, da chi hefyd yn methu gweld beth o rhaid I chi wneud wrth gnoi olw a poeri I fewn I llygen nhw. Dafodd y bendro neu'r gyd wedyn ni. Ni chi'n drin efo 5 bons o bel, llon llwy bord o siwgr brown a llath. Un arall dwi wedi defnyddio I hwn, os oes gyda chi lid neu absces yn y drod neu yn y gos, rhwng bwtis bara, neu twyl, neu tato wedi fel rwy o'n fe, mae hwn yn dda iawn I ddefnydd llif allan. Ti'n cael dŵr coch wedyn ni, rhywbeth o'n i'n gweld yn aml lan ar bodwyn o dŵr coch yn y da. Berwi dair pren melyn, sef y Berberys. Nawr, pan fi'n edrych yn y dulliau modern ni o ffarmo, falle mae'n anodd gweld yn eich waith, a os na bwrpas I milfeddygaeth amgen, ble mae fe'n ffitio fewn I bictiwr fel hyn. Os ydym ni edrych ar ddiffiniad y World Health Organisation, beth mae hwn dweud yw, health is a state of complete physical, mental and social well-being, not merely the absence of disease or infirmity. So fel meddygon y milfeddygon, ni'n dda iawn am drin y llinell fatha, cael gwared o disease and infirmity. Ond falle dyn ni'n ymchwilio am y physical, mental and social well-being. A fan hyn, mae milfeddygaeth amgen yn dod i'r adwy, achos ydych chi'n goffod trin popeth. Chi ddim dim ond yn edrych ar drin y clwy gyda'r broblem. Chi'n edrych ar pam mae hwnnw wedi codi yn y lle cyntaf. A ydych chi'n trin gwraidd y broblem. A'n lle jyst rhoi sticking plaster ar dop o broblem gwyddio fe. Chi'n goffod mynd at weilod y broblem a trial I ddrinio fyny. Dim llun o fi'n wrth fach I hwnna. Ond mae nifer o Recordwyd yn y teulu, ac dwi wedi cael yn alw brach o hyn hefyd. Ond beth oedd y Recordwyd, neu'r apothecaries yn neud, oedd defnyddio planhigion mewn ffordd ddeallus iawn. So ni'n meddwl am un o'n cyffuriau sy'n cael ei ddefnyddio'n yma, digitalis, digoxin, os ydych chi broblem ar galon, rwy'ch chi falle'n cael digoxin, mae hwnnw'n dod o fysedd y cwn. Coed helig yn un wedyn ni, asprin yn dod o risgyn y pren helig. So mae rhan mwyaf o'n cyffuriau ni yn dod o fyd natur, ac mae miliynau yn cael ei hala gan y cwmnïau cyffuriau yn edrych I fewn I blanhigion yn llefydd megis yr Amazon I weld pa bendith mi fyddan nhw I ni ac i'n anifeiliaid. So, planhigyn o wel yn ei ddangos yn y pot yna yw Cymru. Mae fe'n planhigyn dwi'n defnyddio'n aml yn y gwaith. Yr hen enw ar fe yw bonnet. Mae fe'n dda iawn am gael asgwrn I gydio. Dwi'n rhoi fe mewn boltis I helpu sydd hyd yn y cymalau. Ac mae yn un o'r jariau yna wedi cael ei wneud mewn I ointment hefyd. Dwi'n o'r boltis. Ar y dde wedyn ni, mae blodyn y pen ysgawed. Mae hwnna to'n cael ei wneud mewn ieli I wella llosg. A lawr y gwylod yna wedyn, yn anffodus da ddim potel o gwyneirin I gael, ond mae'r gwyneirin yn astringent da iawn, ond mae'n gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer eholio neu'r lloi yn trafi. Drwy ni, draw fan hyn wedyn ni, ffôn nôl at rhan falle mwyaf dwi'n defnyddio yn y gwaith, sef ac yn bigo, sy'n un mae'n ddiddordeb mwyaf I, a falle wybodaeth mwyaf i'w milfeddygaeth amgen. Mae'r siart yn yr ochr chwith yn hen siart allan o Jaena sydd yn dangos pwyntiau I roi yn y dwyddau I mewn anifeiliaid. A gyda gwyddoniaeth modern ni, pan ni'n defnyddio pethau fel functional MRI neu electron microscope, dyn ni'n gallu gweld nawr beth yw effaith yn y dwyddau ni ar rwydwaith waed y corff. Fel mae fe'n effeithio ar yr ymennydd, pan ni'n rhoi nydwyn I fewn fan hyn, bydd na rhywbeth yn digwydd yn yr ymennydd ni, dyn ni'n gallu gweld efo functional MRI.
So taw meddygaeth neu milfeddygaeth amgen yw ac i bigo mewn ffordd. Mae yna mwy a mwy o wyddoniaeth yn hyn na sut mae fe'n gweithio, sut mae fe'n effeithio ar corff. A wneud wyl dangos a nidwyddau dwi'n defnyddio yn y gwaith mewn eiliad nawr. Be dwi'n defnyddio ac i bigo am? Wel, dwi wedi safio gwerth pris Llyderia i sawl ffarmwr, achos mae'n bosib defnyddio'r nidwyddau i agor ceg y gro. So, os da chi biwch neu lafa, i methu dod â llo, achos bod ceg y gro ar gau, rhowch y nidwyddau i fewn, aros rhyw hanner awr, rhan fwy ar amser, fi y groth wedi agor, fi ddod ar y llo neu'r oed bach allan ffordd iawn. Os biwch ydych chi ar lawr wedyn, ar ôl dod â'r llo, methu codi. Nawr, o'n i arfer meddwl, dy pryfyn oedd yn achosi fe, a clefyd y gwt oedd yn cael ei alw, a nhw'n meddwl bod pryfyn bach yn byw yn y gwt. A'r hen driniaeth o cymryd cille a torri clwy yn y gwt, a wedyn ni rhoi darn o alleg neu wenwmsyn amlwg i fewn. Nawr, os nid o'ch chi wedi gynhau wenwms ac clwto'r eich dwylo, sy'n rhyfedd bod y biwch yn tasgu lan yma roed. A erbyn hyn, i ni'n gwybod bod y nerfau wedi cael niwed yn ystod y genedigaeth. Ac mae'n bosib defnyddio ac i bigo i wella fel mae'r nerfau yn gweithio, yn rhedeg o'r cymryd neges o'r asgwrn cefn i'r gweithio a cael y biwch nôl i'r ffrand. Dwi'n wedi defnyddio ac i bigo hefyd i ddod â biwch i wasod, so i ofyn tarw, mae'n helpu ffrwythlonder. Ac os ydy'n edrych hyn, doi arall dwi wedi defnyddio endo, hwrdd a tarw o'r nweth yn galw coesau'r llawr os bod chi'n post nhw. Ond chi'n gwybod, hwrdd a tarw ddim yn gallu'r codi an ar eu coesau oed, dwi'n ddim yn mynd i weithio na iawn. Ac mae un tarw dwi wedi cael y pris gorau yn Seiat yn Carlaeth. So, mae yna ddefnydd mawr o hyd i milfeddygaeth amgen i fod yn y dulliau modern dwi'n meddwl o fain. Ond, os ydych chi'n cymryd sefyllfa fel hyn, os ydych chi'n edrych ar ffos na'n top wedi cael ei roi fewn yn dyn at ei gilydd, a moch o'r hynny yn dwi'n gwybod ar y gwylod ar dan y canon. Mae'n amlwg i fi fod i social well-being ddim yn cael ei edrych ar ei holl mor dda ni. Gallwch chi ddim cadw pobl nac anifeiliaid o dan y fath amgylchiadau a'i cadw nhw'n iawn. A dyna pan mae moch a ffos yn gwrthod cael ei roi ar growth promoters nhw'n gael nhw, ond gwrthbiotic ydyn nhw o'r dydd nhw'n cael ei geni. Achos heblaw i ni, mi fydden nhw yn marw o heintiau yn fuan iawn. Pan mae pobl anifeiliaid yn fod byw yn y fath sefyllfa, mae afiechyd yn gallu gyda'i fan. Yr cwestiwn yw ar fwy na'r bai. A falle bod rhaid i ni ofyn, mae'n trachwant ni am fwyd rhad a llawer ohono fe yn gyrru y dull yma o ffermio. A falle, fi'n credu mae'n mae fe'n ond moral cwestiwn yw e, a oedden ni'n iawn bod ni yn bod yn chwant ni'n iawn dweud rhai o'r labeli enwog sydd lawr fan hyn. Methu prynu mae'n costi i gynhyrchu cig da, mae'n costi i gynhyrchu llaeth da, ac os ydyn ni'n moyn gyrru'r pris i lawr, mae rhaid i rhywbeth roi, ac yr eidl sydd yn cael ei weithio yn pen draw. A jyst i orffen, mae rhai o'n ieir free range ni. A fel welwch chi, mae yna 3 kilo fyna, mae 2 o'n free to go home.